Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Алтын көрсе, періште жолдан таяды дейді. Біз бас қала тұрғындарының қаншалықты шынайы екендігін тексеріп көрмекпіз. Ендеше, кеттік. Ойбай, мынасы сіздердікі емес пе? Жоға, мен де қалтамда. Сіздердікі шығар, алып қалсаңыздаршы. Сұрап келер, может, мен просто қанша тұра кетіп бара жатыр едім. Қоя салам сол жерге, біреу келер, может. Мына ақша сіздікі ма? Жерге түсіп қалыпты. Сіздердікі ма мынау? Ақша? Жерде жатыр ғой. 5000 теңге болды ма сізде? Сіздердікі емес па? Бөліп алғансыз. Жоқ, мынау менікі болмағандай алып кетті де. Үшінде қалдыра салайын ба? Бұйырғаны ғой. Кешіріңіз. Кешіріңіз, мына ақша сіздікі ма? Жерде жатыр ғой. Сіздікі емес па? Кешіріңіздер, мына ақша түсіп қалды ғой сіздерден. Сіздердікі емес па? Мына жерде жатыр. Иә. Қалтаңызды қарап көріңізші, ақшаңыз түгел ме екен. Жоқ. 5000 теңге болып па еді сізде? Иә. Менікі деймін қалтамдағы. Сіздікі ма? Иә деймін. Мынау сіздердікі ма? Сәлеметсіз бе? Ақша жерден түсіп қалыпты ғой. Сіздікі емес па? Білмеймін. Мына ақша жерде жатыр, сізден түсті ау деймін. Жоқ. Жігіттер, мына жігіттер, мына ақша түсіп қалыпты ғой, сендердікі емес па? Мына жерде жатыр ғой. Емес па, личка? Аха, қарап көріңіз. Да нет, наверное, не мои деньги. Бауырым, мынау жерде жатыр ғой, сендердікі ма? Сенікі емес па? Аға, аға. Мына жерде жаңа сен түсіп қалды ғой бауырым. 5000 теңге түсіп жатыр ғой. Сен қалтаңнан түскен жоқ па? Аға, аға, мынау сіздікі емес па? Жерде түсіп жатыр ғой. Сіздікі ма? Қалтаңызда бар ма еді? Бар, бар, бар. 5000 теңге просто басқа біреудікі болып ұят болып жүрмесін. Жерде жатыр да? Рахмет. Мына жерде жаңа ғана сдача берді маған. Еще 2000 7000 теңге болған қалтамда. Апай, апай. Мынау ақша сіздікі емес па? Жерде жатыр ғой. Қарап көріңіз, просто сіздің артыңызда жатыр екен, түсті ма түспеді ма білмеймін. 5000 теңге болған жоқ па сізде? 5000 теңге болған жоқ па, мына жерде жатыр екен. Өздеріңіз көргендей, эксперимент барысында тосыннан кез болған ақшаны оңай иемденіп кеткісі келгендер де болды. Адал табысты қалайтын азаматтар да кездесті. Ал сіз не істер едіңіз? Бұл сіздерге жасалған социальный әлеуметтік эксперимент болатын. Ар жаққа камераға қарап қойыңыздар. Қаншалықты шыншыл екендерін тексеруге қол бұлға жіберіңіздер. Бұл әлеуметтік эксперимент болатын. Өзім ақшам ғой жерде. Жақсы, сау болыңыз.